Dayı oyna. Ünye'nin iyisi 90 puanımız varmış. Bu kez oyuncular Nasıl da oynuyor? gelecek herhalde üçüncü soru. Çekemedi gibi kedi. Çekiyor aha. Dizilerinde Şey oynuyor. unutursam Kızıl'da oyuncudur. Süremiz başladı. Gel gel oğlum gel çektin mi? Bak kanattı bile yemin olsun. Çekti. bak. Hadi. Ha ha ha. Senin hayatı çorap yok. Al dayı.